Ibilang ti ILOCOS Norte Police Provincial Office wenno ayan PPO ang agtalinaed at generally peaceful iti probinsya bayat ti Pannakaobserbar ti Lenten season. Kunadaan numan at dagiti napasamak nga insidente, saan unay ang makalarma ti kaaduna dagitoy. Tallo ti ni-record bilang diti drowning incident, idinto at tallumet ti bilang diti ni-record the vehicular traffic incident. Di may isang incident ito'y dingras, kinijiban na. Both happened nga nagpicnic da, and then later on, dati naginumda, for that matter. And then, to the extent nga, idi naglangoy dan, kit they napandadjay naadalim nga portion iti karayan, kit handa nga nabirukan. While aji dingras, binirok da by 11 p.m., however, handa nabirukan, so nagpatulong da for MDR and BFP and PNP, nabirukan lang din iti 12 a.m. iti the following day. Yen. DJ mit may isang case pa iti dingras, it's a minor actually. 13-year-old, ito'y victim tayo dito'y. Napandamit lang nga nagdidigos, ito'y karayan dito'y dingras. However, based on the report, DJ ubingkit nakanapan ijay naadalim nga portion iti karayan. May summit tinatay kaditi ni record the vehicular traffic incident. Dito'y fatal tayo, dito'y pasukin. Na lose control so na of the motor na. And that led to a fatal result na tayo apo dito'y victim na. The two are resulted only on minor injury. And DJ da duma nagtungtong damit din. Iti panagsursursurmi ka diti sumagmamano pagpasyaran iti probinsya kas iti Kapurpurawan Rock Formation iti Iliti Burgos, ken Sexy Beach iti Iliti Pasukin, sumagmamano laeng tinadanunan mi adimteng ditoy. Kunamit ti INPPO ang nadlawanda nga amang nga basbasit ti may bimisita iti probinsya, bayat ti Pannakaobserbar ti Lenten season no maidasig idi napalabas atawen. Posible kunada ti paylaing agtultuloy a panagngato ti presyo ti petrolyo ti kang runaan na rason. Di nag-ikot kami kadagiti terminals. Nakita mi dagiti number of tourists nga or dagiti locals tayo nga rumwar. But on the arrival, there is on our own assessment, unlike the previous year, because siguro dito iti epekto ti oil crisis tayo, bimaba dagiti numbers kadagiti tourist spots. Even dagitoy nalatak na tourist spots tayo, adda talaga ti significant decline dagiti number of expected tourists. Kabayatan na impasigurado dito otoridad nga unay nalpasen ti Lenten season, agtalinaed dalata naka-heightened alert ita a summer season tapnon may pasigurado ti kinatalged ti aglawlaw. Itay laing kalabes, na iuswat ti send-off ceremony digiti kameng tinabukel ni Interagency Task Force a pakiramanan digiti kapulisan, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Department of Interior and Local Government, ken Disaster Risk Reduction and Management Office. Daytoy ligtas summer vacation 2026 kami. Kit nang rugi idi graduation ceremony tayo dagiti moving ups. Ken malpas to ti mauding aldaw iti May. Kasi karaman pa iti Veterans Week, araw ng kagitingan, dagiti Flores de Mayo tayo, ken adupay nga activities iti April and May. Ket panawin pa iti kalgawin. That's why we increase our efforts to inform the public to safeguard themselves on the ill effects dito'y napudot nga tiyempo dito Ilocos Norte. May pasigurado met amay prioridad ti kinatalged ti salunat digiti kapulisan bayat ti panagduty da. Itaw dawat dapay ti panakikaykaysa digiti umili ken bisita babaen ti panagan-an naddan no agmaneho ken panangkita ti pagsayaatan ti bagi ita kabara ti panyempo. Mark Magdirila, Balitang Solid North.